สวัสดีครับ กับผมนายคามิน Channel ประจำวันที่ 10 วันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ วันที่ 10 เดือน 10 ปี 2020 ครับ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ 6 นะครับ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรยในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggi dānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ข้าพเจ้านายคามิน Channel ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ 6 นี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรยในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า หก ศรีอริยเมตไตรย